quracaqman, Han bolmasın içinde. Qul, ırğat, açlıq, horluq, Qan bolmasın içinde. Taşını yat ellerden ketirtmem hiç, Cetişir öz curtumda çıqqan kirpiç. Bek yüksek bolmasa da kök töbesi, Temelli bolsun, aydınlıq her köşesi. Penceresi keniş bolsun, kirsin ışıq, Carlığa er qapısı bolsun açıq. Kesmesin qıbla celin iç bir üyniñ, Bolmasın qaraltısı felân biyniñ. Bir saray quracaqman, han bolmasın içinde. Qul, ırğat, açlıq, horluq, Qan bolmasın içinde. Cıyayım ast-ust etip catqan cerin, Şu eski, zor cigitler kemiklerin. Bularman balçıqnı yoğurayım. Er qabirge kemik dep bağırayım. Şaytıp izgüleşsin dört divarı, Çeşmesi, çiçekleri, keñ azbarı. Taptama izgü cerni endi işsiz. Sal saray, qur devletiñ, bolsun eşsiz. Bir saray quracaqman, taş bolmasın içinde, Ep kemik, ep can bolsun, caş solmasın içinde, Aç bolmasın içinde. Sayğılı Hanım ve bey efendiler, türkiy tiller saasında dünyaca meşur alim, siyasetçi, şair, oca, professor Bekir Çobanzadeniñ hatıra aqşamına hoş keldiñiz. Bugünki İlmiy, şiiriy, muzıkalı aqşamnı başlamazdan evel, sözni, adet boyunca, teşkilâtçılarımızdan biri, Nenkican jurnalınıñ redaktorı Zera hanım Bekirovağa beremiz. Buyurıñız, Zera hanım. Hoş keldiñiz, aziz musafirler! Biz keçken yılı Qaradeñiz Prodakşnıñ çekim studiya gruppasınen, taqımınen beraber Bekir Çobanzadeniñ izlerinden bardıq. Birinci barğan yerimiz Azerbaycan edi ve Azerbaycanda Adil Babayev degen bir professor yaşay. O 85 yaşında şimdi, bu yıl endi 86 yaşında. Ve o tap altmışıncı yıllardan berli Bekir Çobanzadeniñ faaliyetini, icadını ögrene. Ve men oña bir sual berdim, Adil muallim, dedim, Bekir Çobanzade ögrenildimi? Baqıñız, aradan o qadar yıl keçti. Siz er beş yılda ilmiy konferentsiyalar keçiresiz, onıñ kitaplarını bastıñız, yüzlernen dissertatsiyalar yazıldı. O maña ayttı, Bekir Çobanzadeniñ faaliyetiniñ, icadınıñ, mirasınıñ ondan birini bile ögrenmedik daa. Ve kerçekten de öyle, Azerbaycanda öyle degen soñ, biz Qırımda daa ziyade Bekir Çobanzadeniñ fenomenini alâ daa ögrenip yetiştirmedik. Men bellesem, Bekir Çobanzade doğğan künlerde biz er bir universitette, er bir teşkilâtlarda, devlet siyasında, devlet miqyasında böyle büyük-büyük tedbirler keçirmek kerekmiz. Çünki bu insan sıradan bir alim, sıradan bir şair ya da addiy bir oca ya da bir yazıcı degil. O bütün türk dünyasını, bir diqqat etiñiz, bir izin beriñiz degen şiirinde, Qırımda, Qaşğarda yurtum dep yüreyim. Qırım añlaşıla, lâkin Qaşğar bu bütün türk dünyası. O bütün türk dünyasına hızmet etken bir insan. Biz bugün şu Bekir Çobanzade ögündeki borcumıznıñ iç olmadım, bilmeyim, biñden bir zerresini ödep olsaq, Maqsadımızğa yetişken olurmız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Yaqında Qara deñiz Prodakşn Bekir Çobanzade aqqında vesiqalı filmini taqdim etti. Bugünki merasimniñ informatsion partnörı olaraq Qara deñiz Prodakşn ulu şairimiz aqqında daa bir video levha azırladı. Videonıñ müellifi Arzı Memetova. Buyurıñ ekranğa. Körümli qırımtatar siyaset erbabı, türkşınas, Körümli qırımtatar siyaset erbabı, türkşınas, 44 yıllıq şair Bekir Çobanzade 44 yıllıq ömüri içinde o qadar çoq şey yapıp yetiştirdi ki, bugün de onıñ adını ve hızmetlerini minnetdarlıq ile añalar. O, 1893 senesi mayıs 15 künü Qarasuvbazar şeerinde çoban ailesinde dünyağa keldi. Balalıqtan bilgige ıntılıp, oqumaq istedi. İptidaiy tasilini şeerniñ Ruşdiye mektebinde aldı. Bekir Çobanzade de 1909 senesinde, onlar bu talebe cemiyetini qurğan senelerinde, Qırım Cemiyeti Hayriyeniñ yardımından fuqare bir oğlan olaraq mında kele. Hemen bizim bu taraftaki, İstanbulnıñ bu tarafındaki Galatasaray lisesine başlay ve mında ekende oğa Cafer Seydametler ve talebe cemiyetleri arqa çıqalar, yardım eteler, ağalıq yapalar. Arqasından da, bu arada til ve şeyler yaparken de İstanbul üniversitesinde, hemen arqadaki körüngen quleniñ olğan tibindeki yerdeki İstanbul üniversitesinde tilşınaslıq fakültesinde de dersler ala. Ondaki macar türkologlar bunıñ pek talantı vereler, meraqlı bolıp, Macaristanğa davet etile. 1916 senesi Çobanzade oquvını Budapeştte devam etip, ilmiy faaliyetini başlay. Macaristandan Qırımğa o, endi Budapeşt ve Lozan universitetleriniñ professorı unvanında qaytıp kele. Vatanda Qırım pedinstitutında, Totayköy pedtehnikumında ders bere. 1924 senesi Azerbaycan ükümetiniñ davetine köre Çoban-zade Bakuğa köçe. Bu şeerde onıñ faaliyetiniñ eñ mahsuldar deviri keçe. В историю развития азербайджанского языкознания, литературоведения, не только языка и литературы, даже других наук на Востоке, особенно в Азербайджане, особое место имеет профессор Бакир Вагапович Чобанзаде. Он владел 17 языками. И все тюркские языки он знал. Кроме этого, он э, пишет, что я принимаю это, на арабском языке кандидатский минимум. Даже я э, из, начал изучать армянский язык. Армянский язык тоже изучал. Персидский знал, европейский язык хорошо знал, русский и тому подобное. Bekir Sıtkı Çobanzade Kırım'ın yetiştirdiği büyük şairlerden biri olmakla birlikte Azerbaycan, Özbekistan ve diğer ülkelerde daha çok Türkoloji çalışmalarıyla tanınmış bir bilim adamıdır. Əlişir Nəvai 400 illiyi münasibətilə böyük bir konfrans keçirdi. Yəni bu, bu burada da hər kəs öz fikrini dedi, amma Bəkir Çobanzadə bunu keçirməkdən məqsədi o, o idi ki, yəni tarixi simaları yaşatmaq üçün, tarixi simalar yaşamaq üçün onları bir əsaslı ortalığa bir iş qoymaq lazımdır. Bekir Çobanzade türkiy halqlarnıñ arap urfatından latin urfatına keçmesine büyük isse qoştı. Men onı doğrusı İsmail bey Gaspralınıñ er ceetten devamı, onıñ varislerinden birisi, atta eñ müim varisi dep körem. Onıñ niyeti ve yapqanı bu ne şivelerni, ne tillerni yoq etüv degil, ortaq noqtalarnı ziyadeleştirüv ve körsetüv, meydanğa çıqaruv edi. Bu bam-başqa bir şeydir. Öyle olğanda, bu şekilde yasalğanda, özbek tilinen de, qazantatar tilinen de, qırımtatar tilinen ya başqa türk tillerinden de yazsañız, bir-birlerini añlav meselesi Ziyadeden ziyade qolayca olacaq edi. Bekir Çobanzade görkemli bir folklorşınas idi. Onıñ yaratıcılığında Azerbaycan edebiyatınıñ, folklorunıñ bütün janrları demek olar ki, əhatə olunub. Azerbaycan folklorunıñ eñ qədim dövrlərdən başlamış sonraki inkişaf yolunu elmi cəhətdən qiymətləndirib və dəyərləndirib. Dede Qorqud dastanlarınıñ mahiyeti, ehemmiyeti barədə Azərbaycanda Qorqudşünaslıqda 20-ci əsrdə ilk qiymətli, ümumiləşmiş elmi fikir deyənlərin içərisində Bəkir Çobanzadə xüsusi yer tutur. Çünki Bəkir Çobanzadə sadəcə fikir deməklə kifayətlənməyib, sistemli qorqudşünaslığa əhəmiyyətli olan ciddi tədqiqatlar aparır. Bekir Çobanzadeniñ Özbekistan yigirmanchi, otuzınchi yıllardaki Özbekistan madaniy mühitidagi, madaniy, adabiy, ilmiy mühitidagi orı, ornı, roli judayam katta deb o'ylayman. O'sha milliy kadrlarni, milliy til va adabiyot muallimlarini, yangi ziyolilarni, millatparvarlarni, vatanparvarlarni bir tarbiyalashda Bekir Çobanzadeniñ ulkan bir xizmati bor. Buning uchun o'zbek xalqi, o'zbek millati Bekir Çobanzadadek ajoyib bir insonga rahmat aytish kerak, sog' bo'lsin deyish kerak, tashakkur deyish kerak. Munavvar qorini Uzlatxona xotiralari deb nomlangan kitobi e, keyinroq e'lon qilingan. 1929 yili qamoqqa olinganda u Moskva turmalarida shu kitobni yozgan va uni ichida Bakir Cho'ponzodani tilga oladi. Bakir Cho'ponzodani fitrat bilan aloqasini, o'zbek ziyolilarini, o'zbek tilshunoslari uchun Bakir Cho'ponzodani faoliyati alohida bir maktab bo'lganligini alohida ta'kidlaydi. Bekir Çobanzade 150-den ziyade ilmiy iş yazdı, yüzlernen tilşınas ve edebiyatşınas alimlerni azırladı. Qıymetli icadiy miras qaldırdı. Onıñ şiirleri bugün de qırımtatar şiiriyetiniñ eñ mükemmel eserleri dep tanılmaqta. Otuzıncı yıllarda burjua milletçiligine qarşı küreş başlana, Bekir Çobanzade NKVD nazarı altına alına, sert taqip altında buluna. 1937 senesi, yanvar 28-de Kislovodsk şeerinde ratlıq evinde bulunğan yerinde yaqalanıp, on ay devamında sorğu etile. Oktâbr 13 künü dünyaca meşur alim, milletçilik ve aks-inqilâbiy faaliyeti içün degen uydurma suçları ile qurşunlana. Vayde abay pek aqıllı ve ikmetli hanım edi. Destanlarnı, edigelerni ezberden oquy edi. Bilgige, oquvğa ıntıluv temelini evlâtlarına anası aşladı. Bekirniñ de anasınen bağı pek yaqın edi. Büyük ürmet, asretlik, sevgi ile yaratılğan şiir bunı isbatlay. Anam icra ete Qırımda nam qazanğan artist Dilâra Acimambetova. Aqırın-aqırın kün bata, kök qarara. Qızıl qara bulutlar ötüp bara. Penceremden tavlarnı seyir etemen, Tavlar aşa yurtuma yetişemen. Anda endi bilemen, köpten aqşam, Yatsı qıla, zikr ete ğarip anam. Secde ete, oquna, Quran öbe, Qol kötere, yalvara, közyaş töke. Bekirim, dey, arslanım, göñlüm, közüm, Qaydalarda cüresiñ, masum qozum? Yoqsam qaysı bir qalpsız öldürdimi? Yaş ömrüñni acı yel köterdimi? Menim başım, qaruvım, aqlım, fikrim, episi sende, közçigim, Seit Bekirim. Kün körmedim, oñmadım qadir Mevlâm, Tek bir qaznam, incim bar, ğarip balam. Ana göñlü, ne dayın nazik bina, Bek bilesiñ, öz balañ bolmasa da. Gece türlü tüş köre, ürküp tura, Eñ soñ aziz körüne, göñlüñ ala. Sabaları qomşunı tez çağırtıp, tüşün ayta, Corata fal qaratıp. Aqrın, aqrın kün bata, kök qarara, Türlü oylar göñlümni sara, sara. Qaranlıqtan qorqmayman, yurtqa kete, Anayçığım qocaman, öpe, öpe, Ayağına tüşemen, af et deymen. Niçün Tañrım oñarmay, men bilmeymen. Köp vaqıtlar tüşüme özü kele. Başım sıypay, közümni öbe, öpe, Sarılışamız cılaşıp, bahtnı qarğay. Tüşler, oylar Tañrısın maqtay, maqtay. Bu teşkilâtnıñ keçirgen merasimlerinde güzel bir adet bar ve bu da ocalarımıznıñ çıqışları. Biz olarnı sabırsızlıqnen bekleymiz, çünki bu er zaman meraqlı em de çoq malümatlı. Sözni filologiya ilimler namzeti, Qırım federal universitetiniñ dotsenti Şevket Yunusovqa beremiz. Buyurıñız, Şevket efendi. Selâm aleyküm, ana tilimizniñ, edebiyatımız, tarihımıznıñ sevdaları, qara sevdaları der edim. Bizde qara sözniñ yerine köre manası bar. Eñ küçlü sevgenler demek isteyim. Bu kösterilgen şeyden soñ, oqulğan şeyden soñ biraz söz tutmaq da qıyın kele. A men özüm tekaran opponirovat etmege tırışacam. Maqsat da belli ya, bizge Çobanzadeniñ keçken izini, başından keçirgen şeylerni duydurtmaq, duyğudaş etmek. Şu içün, Zera hanım, sizler komandañıznen beraber bu şeyge irişkendirsiñiz, deyim, sağ oluñız. Evet. Bugün bizni mında Bekir Çobanzade topladı. Zaten, olar, o devirniñ münevverleri, adam toplamağa bilgenler. Keçinip, tabutta alıp kütleyatqan olsalar bile toplamağa bilgenler. Hatırlañız İsmail Gasprinskiyni, resimlerde, Bağçasarayda işte cıyılğanda, halq derya, deñiz olıp aqışqanını körmelisiz. Şevqiy Bektöre İstanbulğa qaytqanda kene yüzlernen talebeleri onı qarşılaması. Bekir Çobanzadeniñ ilk Azerbaycan yolunı tutar eken Qırımnı terk etmesi, kene ne qadar adamlar toplaşıp onı mından ozğarması, bu bugün masaldayın, arqadaşlar. Bugün bizni endi mında topladılar. Çobanzade aqqında aytacaq olsam, o bir derya, deñiz, Azerbaycan dediler, Özbekistan dediler. Biz bayağı bir yaş, bala olğanımızğa baqmadan, bizge bile Taşkentte, Özbekistanda Bekir Çobanzadeniñ ögünde oquğan professorlarnı körmek qısmet etti. Men bu şeyden ğayet bir bahtlı sezem özüm, arqadaşlar. Anav bir uyğur bir çalı da bar edi. Babam bir vaqıt Gasprinskiy dese, Ha, Gasparanskiymi, a, terciman, a, dep şaşsa, o ösken sayın biz de tavlana edi yüregimiz. Öyle, öyle insanlar olğan aramızda. Şimdi, böyle der eken, men 2001 seneni hatırlayım. O vaqıt Ali Belâlov degen nazik bir eykeltıraşmen kelip. Taptı da. Maqsat şimdi Bekir Çoban-zadeniñ eykelini yerleştirmek eken Qarasuvda. Ve şimdi bir belli kontseptsiya işlep çıqarılmaq kerek, Çoban-zadeniñ tutqan maqamı, dünya baqışı, faaliyeti ve ilâhre, olarnı şu eykelde bir seslendirmek kerek işte. Ve şimdi Matizalki degen yerde bir teşkilât bar, bir organizatsiya. Biz anda bardıq, baqtıq. Men o vaqıt daa bu eykelcilik inceliklerini mınasa añlamayım. Reykadan böyle bir skeleti yapıla eken, soñ üstüne çamur bir teni berile eken, razmerlerini alıp onı taşqa keçirmek içün eken bular episi. Soñra, belli bir vaqıt keçken soñ, Şakir Selim, Yunus Qandım, Allanıñ rahmetinde olsunlar, Ayder Emirov qoşulıp, bu muzakereni ettik daa bu şeyni, cümleden Ayder Emirov, Ya bu noğaylarnıñ, dey, boyu qısıqça ola turğan, mında uzun olıp çıqqan. Aydı, mında öyle olsun, pek printsipial olmasa kerek, şaqa tarzında aydı qabul etildi. Ve şimdi köz ögüne ketireyik Bekir Çoban-zadeni, ne körermiz? Baqıñız. Ayağı sozulğan da, üstüne ekinci ayağı qoyulğan, e. Şimdi mına bu vostoçnıy stol, ne deyler oña, Nariman oca, siz daa yahşı biledirsiz, mına bu granönlıy. Şimdi qolunı qoyğan qonaşte ve qolunda qalemi bar. Yani alimlik, şairlik mına bu yerde kösterilgen. Şimdi onıñ alim olğanı daa devam etmek kerek, mına bu galstugı ve mıtlaq hususiy bir çizgilernen birsi, nesi, qalpağı. Ve qayda baqa, ilerige baqa, arqadaşlar. Ve şimdi eminlik oqula onıñ mına bu yüzünde, özüni tutmasında. Mına bu şeyler anda kirsetildi. Halqçanlıq ve alimlik dedik, arqadaşlar, şairlik degen sözler keçe mında. Şimdi Bekir Çobanzade mından Macaristanğa ketkende, anda siyasiy mına bu vaqialarda da iştirak etkenden soñ, udan evel, o devirde ve soñra onıñ bir sıra şiirleri, zaten esasen şiiriyeti o vaqıtqa doğru kele Bekir Çobanzadeni, ve o vaqıt yazğan eserlerinde özü siyasetke qarışqan bir insan olsa da, siyasiy mevzularnı aman-aman körmemiz demek mümkün. Çünki Bekir Çobanzade bu Ayatnıñ, bu yaşayışnıñ çöplüginen, kir-kifosınen oğraşı-oğraşı o qadar bıqqan ki, romantizmge meyil bergen insan bu dünyanı terk etmege istey artıq. Çünki o temizlik olsa o dünyada olacaq. Amma yalıñız ketmek degil de, özünen ketkende mına bu milliy çizgiler olğan tilini almağa istey. Tilini almağa istey ve anav millicesine kiyinip quşanğan urbalarını almağa istey. Çünki o anda oña daa küç berip turacaqtır daa. Ne dey? Şimdi men bir ayağımnen endi qabirdem artıq. Ekinci ayağım ana-mına alacam. Ana şimdi topraq üstüme üyülgenden soñ, bizim cigitler atlarına oturğan soñ, yani serbestlik, üriyet temsili, e, men ögüñizge çıqarım. Aldıñızğa çığarman, dey. Ana o vaqıt atlanğan cigitler, keliñ menim yanıma da, men qabrim etrafında dolanıñız ve men turıp andan qaysı colman ketmek kerek bolğanın kösterirmen sizge, dey. Ve bu romantizm ana ne olıp kelgen, ana o şarq romantizmi dep tüşünmemelidir. Avropanı körgen Bekir Çobanzade o vaqıt dersiñ bu Avropa usulındaki romantizmge ne yapa, meyil bere. Şiiretni atladıq. Şimdi nesirge kelecek olsaq, romantizmdeki duyğulardan farqlı olaraq mında daa ziyade realist sayın ögümizge çıqa Bekir Çobanzade. Mına o vaqıt ne deyik, mına bu tenqidiy realizmge oşağan bir şey kenişçe qullanılğan bizim edebiyatımızda. Filologlar şimdi onı daa yahşı biledirler. Misal içün hatırlayıq, ne, neni aytayım, İsmail Gasprinskiyniñ İvan ve Suleyman ikâyesini. Ümer İpçiniñ öyle Bosağa ya da Açlıq hatirelerinden ikâyelerini hatırlayıq. Aybulla Odabaşlar, İlmiler, başqalarını. Şimdi bular çetten sanki halqımızğa turıp baqqandayın olurlar da ve onıñ aqsağan, kelişmegen, uymağan şeylerini qıtıqlap alğandayın olurlar. Yani böyle yapmamalı, bu şeyden vazgeçmeli. Şimdi baqıñız. Armanda bir şair degen ikâyesi keçe onı. Armanda bir şair. Şimdi köy yerde mına bu armannen aşlıq östürmek, ayvan, piçen ve ilâhre ne olur köy yerinde o vaqıt. Şimdi bular arasından ayırılğan bizim Ablâzimiz dünyanı körip kele, oqup kele. O da nedir? Türkiye. Amma qısqa vaqıt, babası ölgenden sebep mında qayta da ve ğaripçik oldı-olacağı eki satırdan ibaret bir. Şiirmi, şiirmi degilmi, oña oşağan bir şey uydurğan. O-o! dep, şair adı çıqqandayın ola anav köylüler arasında, özüdayın yaş taqım arasında. Başqaları da añlaylar, amma o şiirlerni oqup bergen sayın bir Zibide abay bar anda, yaramaz, aqiqiy qırımtatar qadın, yaramaz. Ve anda bir Celâl Çelebi degen bir şey bar, olâ Zibide dey. Eger sendayın soyu bir yüksek maqam olsa, Rusnı da, yaponnı da ölüsini aydar, dey. Soñ, olar özüne alalar daa yaqın, Zibide abay, Çelebi, Celâl Çelebi de. Bu da şaşa biraz, öyle. Eki satır uydurdım, men olarnı iç de közde tutmadım, neçün maña öyle atılalar bular, dey, şaşa da şaşa. Amma er kes yuqlağanda, bu yuqlamay deyecesini kene bir bilgi almağa tırışa, işte, yıldızlarğa baqa, bir şeyler oylana, tüşüne. Kel kelelim, şimdi İndemez Celil degen bir ikâyesi bar, İndemez Celil. Şimdi, arqadaşlar, bu öyle bir insan ki, Bir flegmatik tabiatlı bir insan. Yani indemez, hususan müellif mında bir kontrast yapa apayınen beraber. Apayı nasıl insan? Ağzını açar dey, közlerini cumar, yani tatar radiosı. Ve köyden köçmegen mevzusı qalmaz. Anavın oğlu öyle eken, qızı böyle eken ve tökmeyip, saçmayıp episini aytıp bitirmegence tınmaz. Bir de eñ şaşılacaq yeri şu ki, aqayından, Añladıñmı? dey. E, e, dey de o ğaripçik de al amına bu nesini çalasın, kite soñ ne çalmağa. Cevap berecek olsa, o cevap bergence yuqlap toymağı mümkün. Özüni sıqmağandayın bir adam sözde bu Celil, amma müellif mında bile bizim qaratatarlıqnı teşkerip baqa. Ne yapa? 1914 senesinde Antanta cenki kele de, bu, bu ğarip bara tüşe anav nege? Macaristanğa. Şimdi anda siz kene soğuşırsızmı, cenkleşirsizmi degende, maña ne medalı kerek, ne ordeni kerek. Menim vaqtım keçti, endi yaşlar cenkleşsinler, dey. Ya Qırımnı alacaq olsaq, Qırım alacaq olsaq, cenkleşirmiz, dey. Ve ana oquğan adamlar bilmeliler, vagonda ana ofitserge yahşı bir şamar yandırması. Ne içün deseñiz, ana tütünne toquna, e, Nariman oca, bir şamar yandıra, bara tüşe vagonnıñ o tarafına. Şunda Celil aqaynı, flegmatik tabiatlı Celil aqaynı eki şeyine Alla saqlasın toqunılmasın, çubuğı ve halqı. Çubuğına toqunılsa, eñ azından kötek aşar. Halqına toqunılsa, Ne medal, ne orden. Yaş olmağanına baqmadan, atlanır, miner atına, kiter Qırımnı elde etmek içün. Şimdi diqqatıñıznı çekmege istegen şeyim, aziz arqadaşlar, mına bu insanlarnı Çobanzade tekaran Qırımdan çıqara. Azmı, çoqmı müddetke çıqarıp kele de, olar dünyanı körip, endi bir bilgilernen, başqa dünyabaqışnen silâlanıp keleler. Ana, o vaqıt Celâl aqaynıñ da tatarlığı uyana, Ablâziz de başqaca baqıp başlaycaq. Amma üçünci bir qısqa mına böyle ikâyeçikler, olar kiçkene, az yazsalar da, çoq şey aytmağa bilgenler. Erteci Murat kibi bir efendimizni hatırlaycaq olsaq, onıñ şimdi özüniñ malını satqan bir yerçigi bar da, bir magazinçigi diycemiz. Şimdi andan kelgen soñ apayına onı uyantmasını rica ete de, amma saba kelgende apayı ğarip dert çekişe, uyantamay ana aqayını, tursatmaq bir belâ. Ne dey Çobanzade, demek, bergen sözüñ üstüne çıqma bil daa, dey. Apayı eñ soñki epizodda apayı tursatacaq olsaq, efendim, turuñız daa, ya tursat dep ayttıñız, ket başından, Efendim, ya saba oldı, anda nevbet toplanacaq, ket başına de. Efendim, tursañız şunı, ya ayttıñız da, uya. Bir etikata ana apay zornen qatıp, qaçıp qutula qapınıñ nesine, tars etip qapığa barıp teye etik. Ana, müellif tüşünmek içün bizge bir meydançıq qaldıra. Çobanzadeniñ angi bir eseri alınmasın, olar Tüşünip taşınmaq içün, belki geceler yuqlamay içün, yuqlamayıp tüşünmek içün bir menbadır bizge. Ve eñ soñu, arqadaşlar, Çobanzadeni, aytqanıñız kibi, mında biz daa çoq qazacamız, qazğalaycamız, daa nice-nice şeyler çıqacaq. Bir fakt, Yañı dünyanıñ soñki nomerinde İsmail oca Kerimovnıñ bir maqalesi çıqa ve yañı bir faktqa oğray o şimdi. Biz Çobanzadeniñ doğğan yılını 1893 dep bilsek, bir vesiqada 1892 dep berilgenini tapa, ana o anketasında özüniñ qolunen toplağan. Ve daa yaqınlarda. Çekeleşile edi, Çobanzade rektorı oldımı, yoqmı, bugün de bugün biz çalışqan universitette degen şey. Ve ana professor Filonenkonıñ işte akademik Kraçkovskiyge yazğan mektübinde o kerçekten de rektor saylanğanı, bu maqamğa oturğanı ve meditsinskiy fakultetni qurtarmağa çalışacağını işte aytqanı kösterile anda. O ayaqlarını tiriy, rektor olmaq istemeyim dey, amma vaziyet öyle ki, Çobanzadeden de lâyıq insan yoq ana o yerde. Amma maqam üstüne maqam, Moskva onı tasdıqlamay, öyle de soñ rektorlikten ketmege mecbur ola. Arqadaşlar, aytılacaq olsa şey çoq, amma menim vaqtım sıñırlı, endi böyle eteler. Diqqatıñız içün sağ oluñız. Daa bir güzel esernen programmanı devam etemiz. Canlı qaval icra ete Qırımda nam Uzbekistanda nam qazanğan artist, Ukrainada nam qazanğan sanaat erbabı, şair Riza Yusuf. Buyurıñ, Riza ağa. Selâm aleyküm. Canı qaval. Ey tavlar, çallarğan tavlar, Bir irmaq olsam da sıncırsam gölge, Ya bir göl bolıp da serilsem çölge. Qart bir çam bolayım qayalar üstünde, Çevirsin gevdemni qarlı seller, Qoparsın tamırdan bir qorqunç boran, Dalğadan dalğağa şıpırsın celler. Yaşın soqsın da siryatsın göñlüm, Ay demey söneyim, tutulsın tilim. Men bilmey doğdım, bilip ölemen. Tuvğanda cıladım, ölgende ise külemen. Ey, Tañrım, ber mağa bir yahşı ölüm. Ölmekten qorqmayman, ğafiller kibik. Ölüyim tavlarda, aslım da kiyik. Bir ölü bolayım mezarsız, taşsız, hatımsız, zikirsiz, yalancı közyaşsız. Tiymesin tenime titregen eller. Öldi demesin tuvmay ölgenler. Kirli dep yuvmañız, ölgenler temizdir. Ölgenler qayğısız, qorqusız tegizdir. Yeşillik yerlerde, selbiler tübünde kömülsin bir daa yaşamaq tilegen. Cennetke kirmek içün savap işlegen. Kimniñki kitabı, anahtarı cebinde, yaşavdan qorqmağan, ölümden ürkmegen, yaşav içün tilenip tüz yolda yürmegen, er vaqıt tırmaşqan, terlegen erler cennetke kirseler, destursiz kirerler. Bekir, sen zayıfsıñ, qarvıñ qaytqan, Anañ beşigiñde tılsımlar aytqan. Sen tar bir göldesiñ, baqalar dostıñ, Eñ çapqan vaqtında şularnı ozdıñ. Yükseldiñ köklerge qamıştan yüksek, Dalğanıñ sazlıq-sazlıq tübünecek. Bilmeymen, baş duañ maqbul bolurmı? Taqdirmen ölmekten başıñ qutulurmı? Cigitlik tilegiñ, açuvıñ ufaq, Yurtuñda qaya yoq, suvları qurğaq, Kiçkene tavlardan vulkanlar çıqmaz, Alçaçıq ağaçnı yıldırım yaqmaz. Yalñız bir şeyni, cigitlik malın Qutarsa qutarır canı qavalın. Bestekâr ve şair. Olar bir eserniñ müellifleri. Şair er bir sözniñ tesiri aqqında tüşünse, bestekâr ise notanıñ. Şimdi Bekir Çobanzadeniñ sözlerine yazılğan yır yañğıracaq. Kiçkene sözler icra ete muzıkanıñ müellifi, Bekir Çobanzade halqara mukâfatınıñ saibi Edip Bağçasaraylı. Kiçkene sözler silahım menim, Kiçkene sözler yüregim tenim, Kiçkene sözler silahım menim, Kiçkene sözler yüregim tenim, Kiçkene sözler qılıçım atım, Kiçkene sözlerçün tahtımnı sattım, Kiçkene sözler qılıçım atım, Kiçkene sözlerçün tahtımnı sattım. Kiçkene sözler manası büyük, Közleri yaşlı bek, cigeri küyük. Kiçkene sözler manası büyük, Közleri yaşlı bek, cigeri küyük. Kiçkene sözler qılıçım atım, Kiçkene sözlerçün tahtımnı sattım. Kiçkene sözler qılıçım atım, Kiçkene sözlerçün tahtımnı sattım. Yaşasam yüregim bularman tolsun, Qabrimde bulardan bir satır tolsun. Yaşasam yüregim bularnen tolsun, Qabrimde bulardan bir satır olsun. Kiçkene sözler qılıçım atım, Kiçkene sözlerçün tahtımnı sattım. Kiçkene sözler qılıçım atım, Kiçkene sözlerçün tahtımnı sattım. Sağ oluñız. Şevqiy Bektore, Bekir Çobanzadeniñ zamandaşı, dostı. 1926 senesi atta beraber Türkologiya qurultayınıñ iştirakçileri ediler. Şimdi yañğıracaq yır bütün ömrü Vatanına asret olğan insannıñ duyğularını ifade ete. Sözleri Şevqiy Bektoreniñ Tatarlığım. İcra ete Ukrainada nam qazanğan artist Seytabla Memetov. Tatarlığım. Dağda yerim. Balalıqtan süyemen. Onlar içün köp vaqıtlar Cılay da cılay küyemen. Onlar içün köp vaqıtlar Cılay da cılay küyemen. Qayda da barsam, qayda da baqsam, Ğarip tatar saçılğan, Qateceksin qoqlağanday, Yoqtır da bir gül açılğan. Qateceksin qoqlağanday, Yoqtır da bir gül açılğan. Sağ olun. Şimdi sözni kene de alimlerimizge beremiz. Bekir Çoban-zadeniñ qız qardaşı Zuleyha Çoban-zadeniñ hatırlavlarını arap tilinden transliteratsiya yapıp Yañı dünya gazetasında bastırğan Qırım filologiya ilimler namzeti, Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ ocası Nariman Abdulvaapovnı davet etemiz. Buyurıñ. Hayırlı aqşamlar er keske. İlk sözümiz teşkilâtçılarğa, güzel bir format, adet oldı, toplaşamız ayda bir. Bu mayısta, Bekir Çobanzadeniñ ayı. Çobanzade büyük ğururımız. Kerçekten de, o zaman birinci filologımız, öyle bir uçqan, 100 yıl keçti, daa onlarnen, onlarnen filologlar oldu, amma bu qadar yüksek kimse uçamadı ve bilmeyim, o kibi uçarmı, yoq. Amma ümütimiz bar. Em de, baqıñız, ne qadar farqlı saalarda özüni tanıtqan. Esas çalışmaları, ebet, bu tilcilik saasında. Bir yüz qadar eñ müim işi şu tilciliknen bağlı. Pek müim saası bu edebiyatşınaslıq. Misal, yigirminci senelerde qırımtatar edebiyatınıñ soñ devri aqqında meşur onıñ başta maruzası edi, soñ endi bir şu basılğan bir oçerkke çevirilgen edi. O vaqıtqace, ne o vaqıtqace, ne qaç yıldan soñra böyle araştırma, böyle tedqiqat yapılmağan edi. Misal, bilemiz, Osman Aqçoqraqlı, Abdulla Lâtifzade, bilmem, Amdi Giraybay, başqalarında. yani qırımtatar edebiyatı aqqında yazğan maqalelerni, amma Bekir Çobanzadeniñ bu tedqiqatı bam-başqa. Bam-başqa. Em, demek, kölemi ceetinden, em ilmiy seviyesi ceetinden. İçinde de, baqıñız, em qırımtatar edebiyatınen bağlı malümat, em qırımtatar edebiy tenqidinen bağlı malümat, em de pek çoq nazariy şeyler bar. Misal, başqalarnıñ iç birinde böyle nazariy meselelerge toqunılmağan edi. Bekir Çobanzade özü endi bir professor olaraq, büyük filolog olaraq nazariy meselelerge de toqundı bu meşur maqalesinde. Ve üçünci bir şeyi de bar, bu, bu tedqiqatnıñ, onı ne derece bütün türk edebiyatını bilgenini köstere o. Yani kvalifikatsiyası yalıñız qırımtatar edebiyatı degil de, kvalifikatsiyası bütün türkiy edebiyatlarnı şu qaplap almaqta. Onı edebiyatşınaslıq, yani başqa mahallerinde alsaq, türk edebiyatı tarihı, Azerbaycan edebiyatı tarihı, Qumuh edebiyatı tarihınen pek müim bir tedqiqatı bar edi. Soñ, demek, özbek edebiyatınen, atta Şahnamege barğance, demek, İran edebiyatına da toquna, Leyla ve Mecnunnıñ süjetiniñ tarihı aqqında yaza ve daa nice-nice böyle meraqlı maqaleler, demek, meydanğa ketirgen edi. Şiirlerni Şevket oca añlattı. Şiirler, baqıñ, 80 qadar şimdi şiiri bar elimizde bar, elimizde bar. Yani sayısı baqımından o vaqıt bütün bizim başqa şiirlerinden eñ çoqtır. Abdulla Lâtifzade olsa-olsa 25 şiir bar elimizde. Şevqi Bektöre olsun, Amdi Keraybay olsun. Yani eñ çoq Men bilgenime köre, mana, demek, Bekir Çobanzadede. Em de farqlı nazım şekiller, em de farqlı böyle strukturasını alsaq da, ep eksperimentler yapa. Demek, Bekir Çobanzade bu ceetten o pek büyük bir isse qoşqan edi bizim şiiriyetimizniñ tarihına. Ve, elbette, eñ müim, milletniñ eñ müim suallerine cevaplarnı onıñ şiirlerinde tapmaq mümkün. Eñ müim suallerge. Eñ müim suallerden de, eñ müim meselelerden biri de, o zaman bir çoq bizim şairlerimiz daa çoq böyle pafoslu eserler yazar ediler, keçmişimizni biraz maqtap, bilmek, ögge, ilerige nasıl böyle bir pozitiv baqıp da, parlaq kelecegimiz inşallah bekley dep. Amma Bekir Çobanzadeniñ eñ qıymetli şiirleri Asılda onıñ böyle parlaq kelecegi aqqında tek bir saray quracaqman. Eger onı saysaq, böyle şiir, başqa şiir yoq. Üçten birinde mutlaqa ölüm motivi bar. Bu nasıl parlaq kelecek? Lâkin milletniñ eñ problemalı noqtalarını Bizim mentalitetimizniñ, bizim psihologiyamıznıñ, bütün bizim içimizniñ, işte, onıñ şiirlerinde oqumaq mümkün. Mana belki de eñ müim tarafı budır. Bizim eksiklerimizni, bizim nuqsanlarımıznı, bütün bizim problemalarımıznı köstere. Yani qırımtatar nasıl bir insan? Pozitiv taraflarını da köstere ve daa çoq, doğrusını aytqanda, negativ taraflarını köstere. Pek sizge tavsiye eter edim. Misal, Uzaq tavalar olsun, Vesselâm şiiri olsun ya da Tınç tatar çölünde şiiri olsun, mına böyle kibi şiirlerni oqusaq, tekrar tüşünip başlaysıñ, qırımtatar bu nasıl bir insan ve ne yapmalı bütün bu nuqsanlardan, bu eksikliklerden arınmamaq, arınmaq içün. Bu, bu bir kiriş kibi edi, bağışlañız. Biz sizge bir prezentatsiya azırladıq. Bekir Çobanzadeniñ Aqmescitnen bağlı Aqmescitnen bağlı, demek, malümat diqqatıñızğa teklif etilecek. 1920 senesinden 1925 senesiniñ mart ayınace Bekir Çobanzade Aqmescitte bulundı. Demek, Stambullardan, Budapeştlerden kele Qırımğa ve mına beş yıl, beş yıl bile olmadı, Aqmescitte buluna. Soñ Bakuğa kete. Buyurıñ. Demek, neler, neler taptıq, neler bilemiz onıñ mına Aqmescitteki yaşayışına yaşayışınen bağlı. Bu. asırnıñ, yigirminci asırnıñ başındaki şeerniñ planı. Mına, Gorodskoy sad köredirsiñiz, e? Bu Salğır, Salğır aqa, eski şeer, yañı şeer. İşte, esas, baş soqaq o vaqıt Lazarevskaya, Gubernatorskaya edi, ulitsa Lenina. Yani merkez Lenina soqağı edi. Bugünki Kirova o vaqıt Salgirna degil edi. Onıñ içün Lenin soqağı adı Lenin berilgen edi, çünki baş, esas soqaq bu edi. Nevbetteki slaydnı. Mına bu endi yaqınca, 25 senesi ketken olsa, bu plan 1927 senesine ait. Nu, daa Trotskiy soqaqlarını köremiz, Sovetskiy soqaqlarını köremiz. Olardan, ondan soñ da bayağı deñişken edi bu, demek, soqaq adları. Mında tekaran, yani, Aksine berilgen bu plan, eski şeer, yañı şeer. Buyurıñ, nevbetteki. Bu da pek meraqlı bir aerofotosyomka, 1918 senesi yapılğan foto. Mına kene de şu baş, baş cadde, baş soqaq, bu bugünki Lenina soqağı. No, o vaqıt Lazarev, Lazarev soqağı edi. Bu şeer parkı, işte mına bu Lenin soqağında, anda gubernator evi, bem-beyaz töpede. Ve qarşıda da bir Stanişevskaya adına gimnaziya, o bizge kerek olacaq. Tekaran sağğa keçsek, anda Kebir camini zornen körecekmiz ve eki kilseni köremiz. Bu bugünki Kirova. Bu bugünki Kirova, o vaqıt Salgirna edi. Mına bu bina pek müim. Mına bu, bu bina 24-nci seneden soñ Krımtsik ve Sovnarkom binası olacaq. Bugünki Sovetskaya meydanında. O vaqıt daa böyle koltso degen şey yoq edi. Bu bina da yoq şimdi. Mına Qırım avtonomiyasınıñ baş binası şimdi yoq. 44, 1944 senesi patlatılğan edi. Nevbetteki şeyde. İşte, o vaqıt Kebir camimiz böyle alda edi. Çoban-zade bu soqaqlarnen yürgende, rica etem, devam etiñ. Aha, mına bu, bu bina. Bu binanıñ bu yıl biz bazı areketler yaptıq. Nijniy Gospitalnaya soqağı, 37-nci ev. Çoban-zade mında yaşadı. 1920-nci seneden Budapeştten qaytqan soñ, mına bu, bu evde yaşadı. Nijniy Gospitalnaya ve şimdi bu Holmistıy aralığı, pereulok Holmistıy. Ve artta, baqıñız, mına bu kirametli evni köredirsiñiz, kirametniñ töpesini, damnı köredirsiñiz. Bu cami binası. Nevbetteki slayd. Mına bu cami, Seyit Halil camisi. Ve nevbetteki Baqıñ, mına bu, bu soñ derece qıymetli bir foto. Aynı şu, aynı şu Nijniy Gospitalnayda yapılğan. Mına artta köremiz şu Seyit Halil camisiniñ minaresini köremiz. Şimdi yoq minare, adamlar yaşaylar. Mına şimdi ögdeki slaydda caminiñ binasını kördik. O qaytarılıp, stop, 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 artqa, artqa. Anda insanlar yaşaylar. Mına bu foto belkim onuncu, belkim de yigirminci senelerinde, belkim de tamam şu Çoban-zade yaşağan vaqtında yapılğan foto, tam belli degil, amma biz mında mına bu köşedeki evni köremiz. Bu onıñ penceresi. Tam yüz yıl evel, yani tam yüz yıl evel, 23 senesi, yigirmisinden 25-ine qadar, tam yüz yıl evel Bekir Çoban-zade işte bunda yaşay ve belkim de bu foto da aman-aman şu vaqıtlarda yapılğan edi. Devam etemiz. Yani, tabliçkasını da asmaq şimdi fikri bar, inşallah, inşallah vaqtı kelir, anda kerekli bu, demek, tahta, hatıra tahtası asılır. Demek, beş yıl mında yaşay, yigirminci seneden. Anası, babası, demek, ve Züliha Çobanzade qardaşı. Züliha qardaş, Züliha ocapçeniñ hatırlavlarında pek meraqlı bilgi bar bu evnen bağlı. Misal, toyları da 1922 senesi küzünde Zülihanıñ toyunı yaptıra, demek, ağası. Ve bu binada, Zülihanıñ yazğanına köre, kimler-kimler kelmedi bu toyğa, Veli İbraimovlar da, Asan Çergeyevler de, Ayşe Tayganskayalar, yani bütün Qırımtatar intelligentsiyası, elbette, professornıñ qardaşınıñ toyu. Yani bu ev yalıñız, yalıñız Çoban-zade ve ailesi baqımından degil de, onda bir çoq bizim ziyalılarımız, sanat adamlarımız, alimlerimiz ve ocalarımız olğanı, demek, kelip turğanları baqımından da pek meraqlıdır. Ekinci ev. Mına bu, stop, mına ekinci ev. Bilemiz, Lenina soqağı, anda Proletarskaya soqağı ve köşede gubernator evi. Aqmescitniñ eñ müim, eñ böyle tarihiy yerlerden biri. İşte, yigirminci senesi, 21-nci senesi Krımtsik meydanğa ketirile ve Sovnarkom, avtonomiyanıñ, demek, baş şeyleri, organları ve binaları mına bu ola. Bekir Çobanzade 1921 senesi Krımtsikniñ azası ola ve daa birazdan soñ prezidiumnıñ da böyle Krımtsikniñ prezidiumınıñ azası ola. İşte, onıñ kelip te çalışqan yeri, añlaşıla, mına bu bina olğan edi. O vaqıt 50 azadan on yedisi, ğaliba, ya on altısı qırımtatarlar ediler ve bir bir qazantatarı olğan edi. Yani bu bina ondan evelki tarihında alsaq, Noman Çelebicihan, Halq evi, işte budır. Noman Çelebicihan, Cafer Seydametler, Seythalil Hattatovlar, Halil Çapçakçı, Amet Özenbaşlı ve daa nice, nice, nice insanlarnıñ, demek, Ayatlarında, tercimeiallarında bu ev keçe. Buyurıñ, devam etiñ. Amma tabliçkada yoq bu şey anda, hatıra tahtada birisiniñ adı yoq. Yüz yıl evel, baqıñ, mına bu binanı, gubernator evi, işte böyle köremiz eski fotoda. Rica etem, devam etiñ. Daa bir foto, devam etiñ. Mına bazılarınıñ adlarını mında körmek mümkün, Veli İbrayev olsun, Osman Derenayırlı olsun, İsmail Firdevs, pardon, mında Firdevs olacaq. Devam etemiz. Daa bir ev, mına bu artıq millet içinde tanılğan bir ev, bu Çehov soqağı, yigirminci ev, o vaqıt Qantar soqağı edi, yigirminci ev, mahkeme şeriye binası. Yani müftiniñ bulunğan, onıñ ofisi olğan yer. Mına bu köşedeki ev. Bu eski foto, 2014 senesi yapılğan foto. Demek, soñki müftilerimiz, şu cümleden Noman Çelebicihan, Cafer Sedametler kene de mında. Amma, demek, müftiden ğayrı da mında neler-neler yerleşe. Demek, aktörlarımız mında repetitsiyalarnı yapalar. Yani bu tatar klubudır. Soñ, demek, Millet gazetası olsun, soñ Yañı Çolpan gazetaları olsun, başqa neşirlerimiz çıqqan yeri işte budır. Soñ, Bekir Çobanzade o vaqıt, demek, em Krımtsimk azası, em Sovnarkomnıñ azası, çünki tatar bölüginiñ, Sovnarkomnıñ tatar bölüginiñ reisi ola, müdiri ola ve onıñ oturğan yeri işte bu edi. Yani bu qırımtatarlarnıñ intelligentsiyasınıñ bulunğan eñ böyle müim binalardan biridir. Bir qaç yıl, rica etem, bir qaç yıl evel mında, demek, böyle bir tahta asıldı, Noman Çelebicihannıñ adı bulundırğan bir tahta. Amma, ebet, mında Cengiz Dağcı olsun, yani bilmeyim, bir, bir, bir ziyalımız yoq ki, bu binanen bağı olmasın. Devam etemiz. Mına, Yañı Çulpan, misal, 23 senesi mında çıqa, yani bu, bu azbarda çıqa, onıñ mesül müdiri Mamut Nedim, Bekir Çobanzade beraber, demek, 23 senesi beraber Bekimde qomşu odalarda oturıp çalışalar. Rica etem, devam etem. İşte bularnı, bazılarınıñ adlarını devam etemiz. Evet, 1921 senesinden añlaşıla başlap, Bekir Çobanzade, o vaqıt adı Qırım universiteti edi. Frunzeniñ adına Qırım universiteti. Ondan evel Tavriya universiteti edi, amma sovet, sovet vaqtında endi adı deñişken edi, Qırım universiteti. 1923 senesinden başlap bu universitetniñ Esas binası işte bu oldı, 1923 senesi. Sabıq Stanişevskaya adına qızlar gimnaziyasınıñ binası. Ta 1972 senesi işte bu universitetniñ, SGU-nıñ baş binası bu olğan edi. Mında da bizim ilmiy araştırma institutımız da çalışa edi. Mustafa Bekirov bunıñ rektorı oldı, Asan Şumen bunıñ direktorı oldı ve İsmail Lümanovlar, bilmem, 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 Abibulla Odabaşlar, Osman Aqçoqraqlı, Abdulla Lâtifzadeler, olar episi mına bu binada çalışqan insanlar olğan ediler. Çobanzade de mına bir-eki yıl qadar mında çalıştı. Devam etemiz. Kene de bu, bu fotoda, mına bu soldan bu binanı köremiz, Stanişevskaya gimnaziyası. Devam etemiz. Yani bazılarınıñ adlarını devam etemiz. Daa bir, daa bir adres, soñki, oldu, devam etemiz, onı hatırlam. Daa bir adres. Demek, Çobanzade Qırımda bulunğanda, demek, Krımtsikte çalışa, Sovnarkomda çalışa, universitette çalışa, şeyde çalışa, mına bu çalışqan yerlerden de biri, Darülmuallimat. 1918 senesi Aqmescitte. Demek, Gasprinskiy adına qızlar tehnikumı açılğan edi, pedtehnikumı. İşte, mına bu binada, Volodarskogo, Yefremov Volodarskıy soqağı, mına böyle bir 100 metro bir tarafqa, 100 metro başqa tarafqa, bu binada dört bizim müessisemiz yerleşken edi. Meşur Aqmescit ocalar mektebi, soñ, demek, Ebanaylar mektebi, Soñ, demek, bu darulmuallimat, qızlar içün mektep. Ve eñ soñunda doquz yıllıq qırımtatar numune tecribe mektebi. Eñ meşur belki de mına bu doquz yıllıq qırımtatar numune tecribe mektebi olğan edi. Şimdi de bir türlü tabliçka yoq, amma öyle baqsaq, mına bu ekinci taraftan onıñ körünişi, devam etemiz. Mında, mına, bu 27 senesi fotosı, amma baqıñız, yani o vaqıt da çalışqan insanlar, Osman Aqçoqraqlını köremiz, Asan Şuminni köremiz, Amdi Giraybaynı köremiz ve başqa pek belli-belli insanlar bu fotoda. Amma bu Çobanzadeniñ endi zamanı degil. Devam etemiz. Pek, pek, pek müim bir azbar, pek müim bir ev. İşte, bazılarını, bu tek edipler, yani başqa ziyalılarnı, siyasetçilerni bu cedvelge almadıq. Devam etemiz. 1922 senesi Qırımda açılğan edi daa bir peduçiliş, pedtehnikum açılğan edi, Totayköyde açılğan edi, meşur Totayköy pedtehnikumı. Eki yıldan soñ, 1924 senesi, o Aqmescitke keçti, mına bu binağa keçti. Hristoforov evi. Greklerden edi, bir, demek, iş adamı, biznesmen. Sovet vaqtında onıñ, demek, bu binası elinden alındı. Özüni de, ğaliba, özü de Qırımnı terk etmege mecbur olğan edi. İşte, bu bina soñ bu Totayköy pedtehnikumı içün qullanıldı ve soñ selhozinstitut da mına bu binada yerleşken edi. Onıñ vesiqalarında Bekir Çobanzadeniñ adı bar. Mına 24-ten 25-nci senesiniñ mart ayınace o mına bu binada, yani Köremiz, e, Kuybışev bu şeyi ve Pobeda, Pobeda yolunda, mına, eki, eki yolğa, Pobedağa da baqa, şeyde, Kiyev soqağına da baqa. Pek müim, bizim kene de yüzlernen insanlarımız, demek, ya oquğan, ya ders bergen binadır. Rica etem. Mına eski fotoda biz bunı köremiz. Devam etemiz. Bu eski binası Totayköyde, bugünki Fersmanovo. Devam etemiz. Mına, bugünki restavratsiyadan soñ pek dülber oldu, amma ne tabliçkası, kene de ne bir şeyleri bar. Mına, Amet Özenbaşlı mında direktor olğan edi, Asan Refatov mında Totayköy horanını yazğan edi, Bekir Çobanzade de mında çalışqan edi, Şevqi Bektöre de mında çalışqan edi. Yani, mına, bazılarınıñ adlarını körmek mümkün. Devam etemiz. Elbette, Bekir Çobanzade teatrde de olğandır, çünki mına qırımtatar teatri truppası 20 yıl bu binada çalıştı. Kene de tahtada, tahtalar çoq anda, amma birisi yoq ki, mında 20 yıl Ümer Epçiler, Celâl Meinovler, başqalar, başqalar, nice bizim o vaqıt altın devrimiz teatrocılığımıznıñ da kimseniñ adı yoq ve Vikipediyada da bir şey yazılmağan. Mında eki truppa beraber çalışqanları aqqında. Devam etemiz. Eski fotosı, Çobanzadeniñ vaqtında. Devam etemiz. Elbette, Gosizdatta da olğandır Bekir Çobanzade. Nevbetteki slayd. Bu Yañı dünya ve daa beş qırımtatar gazeta ve mecmuaları çıqqan bir bina. Eski Duvan evi, bugünki Lenina soqağında on birinde. Altı dane qırımtatar gazeta ve jurnalı. Yani Eşref ağalar olsun anda, Mamut Nedimler olsun, Abduraman Qadrizade, Ümer İpçiler, episi şu mına bu binada çalışqan insanlar ediler. İç şübesiz Çobanzade mında da kelgendir. Devam etemiz. Mına Yañı dünyanıñ logotipi, nevbetteki. Bu tamam 24 senesi onıñ logotipi. Devam etemiz. İşte bu yigirminci senelerniñ ortalarında onıñ kollektivi, hadimleri. Ve soñki slayd, bu bizim İsmail Gaspralı adına kitaphanemiz. 1905 senesi Ruşdiye mektebi olaraq açılğan edi bu bina. Amdi Giraybaylar mında oqudı, Abdulla Lâtif-zade mında oqudı ve bir çoq başqa, Memet Sevdiyar mında oqudı. İç şübesiz de Bekir Çobanzade bu binada da mutlaqa olğandır. Mına bir qaç adres, işimizni devam etemiz. İnşalla, vaqtı kelir, bütün bu binalarda kerekli şu yazılar da, kerekli bir hatıra tahtalar da asılır. Sağ oluñız. Programmanı balalarımız devam ete. Ümütlerimiznen bağlı nesilimiz. Kim bilsin, belki kelecekte olar da kendi adlarını tarihqa yazdırıp, milletimizniñ ğururı olurlar. Ah, tabılsam! İcra ete Acire Yunusova. Qarşılañız. Öksüzde toy bolğanda, Qalbi quvanç tolğanda, Ah, tabılsam, yırlasam, Soñ oylansam, cılasam. Qalbim taşqan, aqqanda, Göñlüm ümüt yaqqanda, Ah, tabılsam, baqırsam, Yigitlerni çağırsam. Dostlar meni añğanda, Göñülleri yanğanda, Ah, tabılsam, sarılsam, Közden öpsem, ayrılsam. Yigit ölüm tapqanda, Üstün çiçek yapqanda, Ah, tabılsam, sarılsam, Soñ sözüni tıñlasam. Tavlar kölge kergende, Ay ışığın sergende, Ah, tabılsam caylavda, Tağarşığım sırtında. Maşallah! Daa bir istidatlı balaçığımıznı sanağa davet etemiz. Bulutlar, bulutlar icra ete Devlet Kadjametov. Bulutlar, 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 ketici bulutlar, Çonğarğa, Qıtayğa yetici bulutlar. Alıñız meni de, göñlüm açılsın, Közümden yaşlarım yurtuma saçılsın. Bulutlar, bulutlar, burçaqlı bulutlar, Al, yeşil, sarılı, quşaqlı bulutlar, Alıñız keteyik bek uzaq yerlerge, Salğırda keteniñ ağartqan dülberge. Bulutlar, bulutlar, ölmek istiymen, Ölgen soñ köklerde külmek istiymen. Alıñız keteyik deryalar çetine, Qarayıq yaqından Çolpannıñ betine. Bulutlar, bulutlar, qamışlıq göllerde, Yıldızlar titregen uçsuz çöllerde Meni de alıñız gürüldep yavğanda, Tavlarğa sıypanıp, deryağa avğanda. Bulutlar, bulutlar, qayerden kelesiz? Köyümden, anamdan ne haber bilesiz? Aytıñız barabar, toydurmay cırlayıq, Yollarğa tüşeyik, sararıp solayıq. Bulutlar, bulutlar, yaylağa ketiñiz, Esmamnı körseñiz, selâmlar etiñiz, Yıqañız anamnıñ yaşlı közlerin, Qolların öpiñiz, unutsın kederin. Aslı da Vatan asreti, yurt sağınçı Bulutlar şiirinde pek küçlü ifade oluna. Meşur bestekârımız İlyas Bahşış tarafından muzıkağa qoyulğan ve yırğa çevirilgen bu acayip şiir yüreklerimizge pek yaqın olıp qaldı, em de sevindi. Bugün bu yırnı Qırımda ve Tatarstanda nam qazanğan artist, Qırım folklor ansambliniñ solisti Arsen Bekirov icra etecek. Gezici bulutlar, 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 Gezici bulutlar, Çonğarğa Qıtayğa yetici bulutlar, Çonğarğa Qıtayğa yetici bulutlar. Alıñız meni de, göñülim açılsın, Alıñız meni de, göñülim açılsın, Közümniñ yaşların yurtuma saçılsın. Közümniñ yaşların yurtuma saçılsın. Bulutlar, bulutlar, qayerden kelesiz? Bulutlar, bulutlar, qayerden kelesiz? Köyümden, anamdan ne haber etesiz? Köyümden, anamdan ne haber etesiz? Bulutlar, bulutlar, yaylağa ketiñiz. Bulutlar, bulutlar, yaylağa ketiñiz. Anamnı körseñiz, selâmlar aytıñız. Anamnı körseñiz, selâmlar etiñiz. Bekir Çobanzadeniñ ömrüniñ bir qısımı Azerbaycanda keçti. Azerbaycan ilimine büyük hızmet etip, eki halqnıñ dostluğını daa ziyade qaviyleştirdi. Şimdi sözge Aqmeçitte yerleşken Calil Nacabov adlı Azerbaycan medeniyet merkeziniñ reisi Arife hanum Muhtarovanı davet etemiz. Buyurıñız, Arife hanum, hoş keldiñiz, keçiñiz. Hoş keldiñiz. Buyurıñ. Hoş gördük, hörmətli millətim. Neçə dəfə millətim deyirəm. İki dövlət, bir millət. Hamımız üçün nümunə. Hər birimiz üçün nümunə. Zeyra xanım, bu qədər də elini, obasını, özünü, sözünü, izini, dizini sevməkmi olar? Olarmı bu qədər sevmək? Zeyra xanım, bu qədər kökünü, gövdəsini, budağını, yarpağını, tumurcuğunu, çiçəyini sevməkmi olar? Olar. Var olsun mənim türk qızım, var olsun mənim türk millətim ki, bu gün nəinki özünü yaşadır. Azərbaycanımızı yaşadır. Hansı ki, türk deyiləndə onun bircə parçası Azərbaycandır. Baxın, Türk dünyasının bu dünyadan köçənləri var. Krım Tatarlarının, bütün Türk dünyasının bu dünyadan köçənləri var. Nəinki biz dirilər minnətdarıq. Ziyara xanım, videoda gördük. Bulutlar deyəndə bulutlar görünərkən bizə ayan olur ki, bu dünyadan köçən türklərin ruhları sevinir. Bax, o buludlar həmin ruhların sevinci idi. Bizim qarşımızda baş əyir o ruhlar. Çünki onların ən böyük arzusu olub ki, bu gün türk dünyasının bir parçası da olsa belə yaşasın. Siz yaşadırsınız. Bizim hər birimiz, sizin hər biriniz türk dünyasının yaradır. Ancaq necə yaradır? Ən böyük Krım torpağında türk dünyasını yaşadan Zira Bəkirovadır. Nə səbəbə? Məni Ağ birçəklər, ağsaqqallar bağışlasın. Biz hər birimiz türk dünyasını yaşadırıq evimizdə, ocağımızda, iş yerimizdə. Zira xanımsa düşüb dünyanın canına Özbəkistan, Tatarıstan, Qırğızistan, Qazaxıstan axtarır öz daşını, öz çınqılını, öz otunu, öz kökünü. Axtarırmı? Raziya ağa, mən şair kimi danışdım, bağışlayın məni. Bağışlayınız məni. Bir sözlə, Zeyra xanım, bir gün biz buradayıq. Mənim fikrim vardı ki, Çoban, Bəkir Çobanzadənin dilim şeirini, ana dilim şeirini səsləndirim. Ancaq səsləndirməyəcəm. Bu gün ana dilimiz səslənir burada. Bu gün bizim türk dilimiz səslənir burada. Bu özü bir şeir, özü bir sənət, özü bir Bəkir Çobanzadə. Biz bir gün e, Fevzi Yakubovun qəbulunda olanda Fevzi Yakubov dedi ki, mən ondan aktovый zalını xahiş etmişdim ki, Novruz bayramı keçirəcəyik. Bəs istəyirik aktovый zalı bizə verəsiniz ki, biz orada tədbirimiz keçirək. O boyda Fevzi Yakubov ayaq üstə durdu və dedi, Azərbaycan bizim Qasprinlimizi, Bəkir Çobanzadəmizi, Çəmənzə, Çəmənzəminlimizi qoruyub saxlayıb. Nazını çəkib. Biz Azərbaycanı odur ki, hər zaman qarşısında hazırıq, qulluğunda hazırıq. Çox sağ olun. Sağ olun. Mən bir kəlmə deyəcəyəm ki, çox sağ olun ki, belə bir tədbirə, belə bir gözəl tədbirə bizi də dəvət eləmisiniz Azərbaycan Diaspor Cəmiyyətindən də. Ee, inanın, Azərbaycanda e, İsmail Gasprinskini, Bəkir Çobanzadəni və başqalarını sevə-sevə oxuyurlar. Məktəblərimizdə uşaqlar şeirlərini əzbərləyirlər. Tədbirlərimizin ən gözəl yerindədirlər. Bu Turan dövlətinin gözəl bu dəyərli Krım Tatar oğullarını dəyərlə də hər dəfədə biz yad eləyirik. Allah ruhlarını şad eləsin, gözəl e, şairlərimizi, ədəbiyyat işçilərimizi, Krım Tatar xalqının gözəl oğullarını. Sağ olun. Bizim iki balamız, iki Azərbaycanlı balası Sevinç və Mələk. Xahiş edirəm, öz şeirlərinizi səsləndirin. Bu gün biz boş əllə gəlməmişik, hədiyyəmiz var. Siz ey gidi dağlar, qaralan dağlar, ağaran, yaşaran, saralan dağlar. Kaş ki bir çey oldu, axaydım gölə, ya da bir gol oldu, baxaydın çölə. Bir ağac olaydın girdip üstündə, yalasın gövdəmi qüvvətli sellər. Qoparsın kökümü, qorxsun bir tüfən. Dağal, dalğal, da, dar, dalğalar üstündə Ya vursun ıldırım. Tañrım, bu qulunı yoqtan yarattıñ, Öğrettiñ, bildirdiñ, insan yarattıñ. Bilmeden doğuldım, bilerek ölüm. Doğarken ağladım, ölerken gülüm. Tañrım, sen ver mene bir ölüm, yahşı, Eğilsin düşmenin o mağrur başı. Her aqşam, her sabah budır baş duam, Cenazem üstüne yığılsın yurdum. Sağ olsun musafirlerimiz, evlâtlarıñız, sağ oluñız. Nevbetteki yırnı taqdim etmek içün sanağa Qırımda ve Tatarstanda nam qazanğan sanaat erbabı, Qırım folklor ansambliniñ bediy reberini Server Kakuranı davet etemiz. Elbet, epiñizni selâmlaymız. Kerçek çoq faydalı, güzel bir merasim. Onıñ devamı, yani ondan evel olğan merasimler Bizim içün yañı malümatlar, biz daa zengin olıp qaytamız mından. Bu pek ğururlanam, çünki aramızda mına ilim adamları bar, olar öz işini becereler ve bugün de bugün bizge güzel malümatlar qısqa vaqtında bereler, biz de bir şeyler alıp ögrenemiz. Elbet, er kesniñ bir vazifesi bar. Men, demek, yır aqqında aytmaq ister edim. Yırnıñ küçü çoq büyük, tesiri insanlar içün daa çoq büyük. Ve yır vastasınen biz, bizler şu belli insanlarımıznı yazğan şiirlerini yaşattıramız, yeni hayat beremiz ve, elbet, şu maqamlarnen şu yırlar yeni bir hayatnı alıp, er bir qulağına, daa bir er bir insanına tesir etken şeyler bulardır, çünki muzıka bu tılsımlı bir duyğu, onı daa kimse añlatıp olamadı, nasıl muzıka çalğanda insanlar başlay ağlamağa ya da külmege. Şu muzıkanıñ içinde Çoq janrlar bar. Elbet, biz de qırımtatar muzıkamıznı alsaq, demek, bizde de çınlar, maneler büyük yerni ala. Çınlar bu, elbet, birinciden söz, onıñ manası, qıymeti ve içinde yaşağan şaqalar, qayğılar, er şey bar. Biz şimdi eksperiment degil de, bu praktika olaraq ömürniñ devamında şu çınlarımızda insan nelerin yaşasa, demek, onı ayta. Eskiden, mesal, şu çınlar başqa bir mevzuda kete edi, bugün şu yaşayışqa köre başqa bir mevzunı açıqlanamız. Ve Bekir Çobanzadeni, onıñ şiirini, Tañğa doğru şiirini alğan soñ, biz onı tam şu çin usulüne, eski maqamına uydurdıq. Siziñ diqqatıñızğa ve Qırım ansamblimizniñ solistler icrasında. Buyurıñız, keliñiz. Siziñ alğışlarıñız ile Tañğa doğru degen yırnı bağışlamaq ister edik. Sağ oluñız, Alla razı olsun sizden. Bugün endi aytılğan edi, daa bir kere tekrar eteyim, Bekir Çoban-zade cemiy türk tillerini tübü-temelinden bilgen kibi, arap, fars, ingliz, fransız, nemse, macar, rus tillerini de bile edi. Şimdi Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ talebelerine, studentlerine sözni beremiz. Olar güzel bir çıqış azırladılar. Bekir Çoban-zadeniñ Duman adlı şiiri dört tilde yañğıracaq. Buyurıñ, yaşlar! Batı ruzgârı, qıbla sırt boranı, Esmiy, tirilmez Qıtayı, İranı, Yeşermez kül çöller, yürmez kervanı, Esmez batı yerler, dünyalar basar. Büyük deñizlerden alır qaynağını, Daima yükseklerde qurar qonağını. Hiç kimse bilemez onıñ durağını, Serezat, keyflidir quvetli sis. Dilerse yağmurdır, dilerse dolu, Gah soğuq buz olur, gah ateş sıcaq. Gah üfler, söndürür, gah yaqar ocaq, Bilinmez, añlaşılmaz çocuqtır sis. Sarıbelent tağlarnıñ tepası tuman, Büyük farzanlarnıñ turbası tuman, Kütmegen künlerniñ nafası tuman, Ağır kuraşlarnıñ qon sası tuman. Кружит в горах, не ходит по степи, Смежит глаза, песок зажав в горсти, В пустыню не загнать и глаз не отвести. Цепляется за цепь вершин туман. Не видно лика твоего, Восток, Не видно слез в глазах твоих, Восток, Не слышно слов в устах твоих, Восток, Твои озера, степи, ты, туман. Eylip baharda sözümden girer, Hem güler, hem öper, kolların girer, Çekilmez yolundan yolunı verer, Oqumış bağlardan, ey duman. Sağ oluñız, daa keliñiz. Macaristandan selâmımız bar, video selâmımız. Budapeştte yaşağan Ari hanum Madyar, Bekir Çobanzadeniñ hatıra aqşamına toplanğan insanlarnı epsini can-yürekten selâmlay. O da Bekir Çobanzade oquğan universitetni bitirdi. Çobanzade Budapeştte bulunğanda yüzden ziyade eser yazdı ve Ari hanum olardan 28-ini macar tiline tercime etti. 2010-ncı senesi Bekir Çobanzadeniñ defterlerini madyar tiline tercime etti. Bugün musafirimiz Bekir Çobanzadeniñ Qart Dunay şiirini icra etecek. Müellif bu eserde Dunaynı medh eterek, bizge uzaqta qalğan Qırımnıñ güzelligini ifade ete. Küldöm szívbeli üdvözletemet a Krímbe, a kedves népcsoporthoz, a tatárokhoz. Engedjék meg, hogy felolvassam a Vén Duna című versét. Nagyon nehezen olvasok verset, de azért megpróbálom. Ellenségeimmel te csak ne vigadj, mint Dzsingisz, én is tatár vagyok, a te tatár fiad, de vén Dunám, a titkomat ki ne add. Távoli teleholdat nézem én, Kipcsakból, Krímből, int felém, Te sem sírj ma éjszaka, te vén Duna, öreg Duna. Hajókat látok az esti szürkületben, Kacskaringózva, utat keresve, Elérnek-e vajon a Krímbe, a Dunán? Válaszolj nékem, jó öreg Dunám! Te menj csak inkább a Krímbe helyettem el, nem tudok megbirkózni az életemmel. Ne kérdezz tőlem, hogy vagyok. Öreg Dunám, én kiszáradok, én meghalok. Én rám neked ne legyen gondod, csak népednek adj reményt, oltalmaz otthon minden szegényt. Ne kérdezz tőlem többé soha semmit, te kedves, jó folyó, te vén öreg Duna. Búcsúzom, és mindenkinek szebb jövőt, jó életet kívánok szeretettel, és bármikor, ha gondolok önökre, gondoljanak önök is az én hazámra, a mi életünkre, és bármikor szívesen látok vendég. Bugün yañğırağan eserlerniñ ekseriyeti Vatan asreti, ğurbet elde yazılğan şiirlerdir. Halqınıñ taqdiri, kelecegi, milleti yat ellerniñ çetinde qalması bugün de epimiz içün pek yaqın ve ağırğan, yüreklerimizni ağırtqan bir mevzudır. Öz özüme icra ete Gülnar Planjiyeva. Gecelermen yuqu almay. Kitabını elden qalmay tüşünmeseñ, qıdırmasañ, yurtıñ içün qayğırmasañ, senden yahşı sohta bolmaz, bahtıñ, köñlüñ asıl tolmaz. Basıq üyde ömür sürgen, türlü dertmen köñlü çürgen. Tuvğanlarnıñ süyalmasañ, olar içün küyalmasañ, emgeniñ coq anay sütün, eşitkeniñ cin ögütin. Yat ellerde toy bolğanda, aq çadırlar qurulğanda, sen ücreñe qapalmasañ, ökünmeseñ, cılamasañ, yalan süyem degen tiliñ. Candım, küydim, degen köñlüm. Dert, qayğuda, yoqsullıqta, Daim künsüz şay qullıqta. Öz faydañdan otalmasañ, Curt savluğı qutalmasañ, Cigitlikte ne işiñ bar? Dertsiz bolam cigit tatar. Eñ zararlı bir zamanda, baş omuzda salanğanda, Tatarman dep ant içmesen, bir qaç künden vazgeçmesen, camilerge ayaq atma, Quranğa iç el uzatma. Yarın bu halq qaruv almay, Yücelerde saray salmay, Türlü yatqa ırğat bolsa, Adı, sanı şay coyulsa, Qal şay Tañrıñ lânetinde, Yat ellerniñ bir çetinde. Saqtan kelgen musafirlerimiz bar, olardan birisi, Üsein Üseinov. Kel, canım, hoş keldiñ! Seni körmege çoq memnunım. Kel, buyur, tut, canım. Selâm aleykum. Er. bir halqıñıznı qaranlıqtan bilgi qurtarar. Oqumış milletniñ oqumış milletniñ kelecegi büyüktir. Öz keçmişini, tarihnı bilgen ve ögrengen milletniñ kelecegi büyüktir. Biz, yaş nesil, halqımıznıñ kelecegimiz. İnşaallah, Bekir Çoban-zadeniñ ğayelerini yerine ketirerik. Bekirni, biz Bekirni nesillerimiz. Çoq sağ oluñız. Ayttım da kelecekte bizim ğururımız dep. İnşallah. Yañı yırnıñ premyerasını diqqatıñızğa taqdim etemiz. Bir izin beriñiz, icra ete muzıkanıñ müellifi Server Kakura. Batıdan keleyim, qanatım açıq. Suvuğan cürekke ateşler saçıp. Ne mırza bar soyumda, ne aytuvlı bir bay. Babayım bir çoban, anam Zaydabay. Bir izin beriñiz, yurtuma qaytayım, Yurtuma qaytayım, derdimni aytayım. Bir izin beriñiz, Baqırıp kireyim Qırımda, Qaşğarda, Ökürip cüreyim Qırımda, Qaşğarda, Halqım dep cüreyim. Bir izin isteymen, duydurmay barayım. Saraylar içinde azğana qarayım. Bir boran yasayım tınç tatar çölünde, Balanıñ, çağalanıñ qayğısız göñlünde. Bir izin beriñiz, yurtuma qaytayım, Yurtuma qaytayım, derdimni aytayım. Bir izin beriñiz, baqırıp kireyim, Qırımda, Qaşğarda ökürip cüreyim. Qırımda, Qaşğarda halqım dep cüreyim. Közleri qırmızı, moyunı qalın. Baylarğa aytayım, ne saqlay yarın. Ölümniñ tüsiday bolur tüsleri, Buruşır muğayır o maylı yüzleri. Bir izin beriñiz, Curtuma qaytayım, Curtuma qaytayım, Derdimni aytayım. Bir izin beriñiz, Baqırıp kireyim, Qırımda, Qaşğarda Ökürip cüreyim, Qırımda, Qaşğarda Halqım dep cüreyim. Bekir Çobanzadeniñ adından tırıştım şu duyğularnı añlatmağa, mana qaç sene keçken soñ. Çoq tesir etti bu şiir ve, elbet, onıñ da yazılğan şiirler bek çoq. Maqama uydurmaq kerekmiz. Kerçek, ne qadar çoq ögrenseñ, o qadar añlaysıñ. Deñizde bir tamça kibi körüne, çünki o qadar çoq işler yapılğan onıñ tarafından. Allah rahmet eylesin. Hayırlı yaşlar olsun, Server efendi, ömüriñiz uzun olsun. Daa bir quvançlı habernen siznen paylaşmağa ister edik. Zera hanum Bekirovanıñ Bekir Çobanzadeniñ izlerinden adlı yañı kitabı dünya yüzüni kördi. Kitapnıñ prezentatsiyasına, elbette, Zera hanumnı, müellifini davet etem. Buyurıñ, Zera hanum. Amma başından men bütün bu teşkilâtçılarğa, biznen beraber bu aqşamnı teşkil etken dostlarımızğa men büyük teşekkür bildirmege isteyim ve büyük ğurur ve sayğı ile adlarını añmağa isteyim. Birinciden, Qırım folklor ansambli. Biz ağzımıznı açıp yetiştirmeymiz, elbet, dep qoşulalar ve bizden de ziyade areket eteler. Qırım folklor ansambline, ayrıca Server Kakurağa büyük teşekkürlerimi bildirmege isteyim. Daa bir ayrıca teşekkür, mına bu Yeşil ada. Biz bir tedbir aqqında aytqan vaqtımızda, Zera qayerde olacaq, deyler. Men deyim, on eki yıldan berli aynı bir yerde ola. Bizim ofisimiz mına bu Yeşil ada salonı. Ve kerçekten de Yeşil ada salonına, olarnıñ saiplerine, memurlarına, bütün hadimlerine biz büyük-büyük teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz. Er vaqıt bizge qol tutalar ve er daim yanımızdalar. Daa ayrıca teşekkürlerni ayttıq Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocalarına, er vaqıt bizge qol tutalar, yanımızdalar, bizge arqa olalar. Qırım federal universiteti can ağırmasın, Şevket oca Yunusov, Şevket oca Yunusov, Nariman oca Abdulvaapov, olarnıñ bergen bilgileri qıymeti ölçüsiz aslında. Pek büyük bir teşekkürler bildirmege isteyim. Bu aqşamımızğa bizge bir sponsorlıq yaptı Hanum dülberler salonınıñ ağı Elina Abduraimova. Elina hanumğa da büyük teşekkürler bildirmege isteyik. Ve mına bu bütün musafirlerimizge, artistlerimizge çiçeklerni Zarema Mustafayeva, Yeşil ada salonınıñ memurı Zarema Mustafayeva teşkil etti. Oña da ayrıca teşekkürler. Endi kitabıma kelsek, aslında kitap yazmaq, doğrusını aytsam, niyetim yoq edi. Biz keçken yılı bu mayıs ayında Azerbaycanğa bardıq ve Azerbaycanda Bekir Çobanzade aqqında iç olmadım bir söz aytacaq bile insanlar olsa, episilerin, elbette ki, İlimler Akademiyasınıñ prezidenti İsa Habibelliden başlap. İsa muallimniñ, men sizge ayrıca aytmaq isteyim, bilesiz, bu İsa muallim, onıñ er bir daqqası, er bir saniyesi endi yazılğan bir insan, çünki o millet vekili, Azerbaycan parlamentiniñ millet vekili, büyük bir akademiyanıñ prezidenti, institut direktorı. Yani o adam, biz de eñ bir sıqlet vaqıtta barğan edik, lâkin Bekir Çobanzadeniñ adın eşitip, o dedi, men mıtlaqa ayaq üstünde olsa da, On daqqalıq bir intervyü berdi ve şu on daqqalıq intervyü içinde siz körgendirsiz, Bekir Çobanzade o bizge dedi ki, mına bu akademiyanıñ temelini qoyğan Bekir Çobanzadedir. Bizim Azerbaycan dialektologiyasını başlağan Bekir Çobanzadedir, folkloristikanı başlağan Bekir Çobanzadedir. Bilesiz, bir o qadar ğurur duyğusı toldıra bu sözlerni eşitkende. Aslında, ve er bir, Bakuda olğanımızda er bir adımda, er bir soqaqta bizge Bekir Çobanzade aqqında bilgiler berdiler ve olar Bekir Çobanzade bizim azerbaycanlı dep, aslında Qırımğa bermege istemeyler. Biz onı mıtlaqa qaytarmağa qaytarmaq kerekmiz. Aslında o Azerbaycan alimi dep. Ve soñ bizim yolumız, elbette ki, Türkiyege, Azerbaycandan Türkiyege barıp, Türkiyede, elbette ki, sayğılı ocamız Hakan Qırımlı, soñ Hocaelige bardıq, Kenan Acar ve Zafer Qarataynıñ yardımınen biz Galatasaray litsesine bardıq. Galatasaray litsesinde, men bunı er vaqıt aytam, mına operator, rejissör arqadaşlar bunı tasdıqlarlar, biz barğanda anda on beş, on altı yaşlı studentler, Galatasaray litseyiniñ bugünki studentleri, Tabiy ki, olar Bekir Çobanzadeni bilmeyler, ögrenmeyler. Biz dedik, siziñ mına litseyiñizde 100 yıl evelsi Bekir Çobanzade oquğan edi. Siz bilesizmi? Maalesef, bilemiyoruz, dediler, amma eki daqqadan soñ bütün telefonlarına kirip, gadjetlerine, bizge, bilesiz, bir beş-altı daqqadan soñ dokladlar oqup başladılar, Bekir Çobanzade kim ekeni, nasıl, neler yazğanın ve atta Anañ qayda şiirini de bile oqup berdiler bizge. Ve biz ondan soñ Özbekistanğa yol aldıq. Bilesiz, Bekir Çobanzade Özbekistanda 1930-ncı yılda Fergana pedinstitutı açılğan vaqtında özbek tili ve edebiyatı kafedrasını aça. Aslında Özbekistanğa Bekir Çobanzadege sayğı pek büyük. Çünki Bekir Çobanzade Galatasaray litseyinde Fitrat, Abdurauf Fitratnen beraber oquğan aynı yıllarda ve Abdurauf Fitratnen beraber İsmail Gasprinskiyniñ lektsiyasına barğanın da Fitrat ve Munavar Qarıler öz hatırlavlarında yazıp qaldırdılar. Biz bularnı bilmey edik, lâkin olar öz hatırlavlarında bularnı yazıp qayd etkenler. Ve baqıñ ki, bilesiz, Abdurauf Fitrat şimdi caditçilerniñ 37, 38-nci senesi bu qatl etilgen insanlar şimdi Özbekistanda pek büyük bir ürmetnen añıla ve tabiy ki, Bekir Çobanzadenen beraber oquğanları, olar aslında Bekir Çobanzadeni onıñ ustazı. Mına Hamidulla Baltabayev dedi ki, Abdurauf Fitrat o bir farsçı edi. Farsça oquy edi, farsça şiir yaza edi. Fars tarafqa avğan edi. Amma Bekir Çobanzade onı türk dünyasına qaytardı. Onıñ üzbekligini, onıñ türkligini hatırlatıp, onı türk dünyasına qaytardı. Bu pek büyük bir hızmet. Ve ekinci hızmeti, Üzbekistanda er adımda, bilesiz, bu professorlar, alimler aytqanda sen şaşıp qalasıñ, bu qadar büyük ürmetnen. Ve olar deyler ki, Bekir Çobanzade 1926-ncı yılı büyük bir qahramanlıq yaptı, cesürlik yaptı. Yani, daa hiç kimse aytmağanda, bu Alişer Navaiyniñ icadını ögrenmek, Alişer Navaiyniñ ilmiy merkezini yaratmaq aqqında Bekir Çobanzade bu fikirni aytıp ve Qurultayda Qurultay keçken künleri çerçivesinde bir ilmiy konferentsiya keçire ve aşıq-acele bunı Almaz hanım Bunyatova ayttı, maqalelerini toplap, onıñ bir Alişer Navaiy aqqında bir toplam çıqara ve onıñ Munşahat degen eserini bastırmaqnı. Ne içün bu şiir, bu eserlerni, ille Alişer Navaiyniñ ne içün bu eserlerni saylağanını deyler ki, o ana tilinde yazğanı içün. Yani Bekir Çobanzadeniñ tuvğan tilge, ana tilge olğan sayğısını, oña bergen emiyetini köstereler. Ve soñ Ferğanada müzeyde Bekir Çobanzadeniñ portretleri ve Bekir Çobanzade ille ki şimdi qırım, ne, özbek tili edebiyatı fakultetiniñ esaslarını qoyğan bir insan. Bilesiz, men başında aytqan edim, biz Bekir Çobanzadeniñ daa ondan birini bilmeyik. Mına, baqıñız, o beş yıl anda kafedra müdiri oldı, po sovmestitelstvu olsa da. Ya şu kafedra müdiri olğan vaqtında nelerni yaptı, nasıl lektsiyalar oqudı, nasıl mevzularda oqudı, biz bunı bilmeymiz şimdi. Fergana pedinstitutı, Buhara pedinstitutı, bular şimdi episi universitet oldı. Özbekistan Milliy universitet, Taşkentteki, Samarqand universitetlerinde Bekir Çoban-zade lektsiyalar oqudı. O lektsiyalar qayda? Biz bularnı daa tapmadıq. Onıñ dissertatsiyasınıñ tek mevzusını bilemiz, serlevasını, lâkin dissertatsiyasını bile alâ daa körip olamaymız. Henrih Yankovskiy o altmışıncı senelerde daa dissertatsiya ortalıqta bar edi, dey. Mına onı tapmaq kerekmiz. Ve Özbekistanda Bahadır Karimov maña dedi ki, Zera apa, siz bir kitap yazıñ Bekir Çobanzadeniñ izlerinden. Asıl da onıñ ğayesi edi, böyle bir fikir berdi. Men dedim, aslı baqayıq, olsa, oturıp mına böyle bir kitap yapıp, kitapnıñ içine, elbette, filmge de kirsetilecek edi o. Kitabıñ içine, elbette, Bekir Çobanzadeniñ daa belli olmağan fotolarını, belkim, yañılsam, ocalarımız tüzetirler, men bunı kirsetmege istedim. Meselâ, İsmail Otarıñ arhivinde Cafer Seydametnen beraber çıqarğan fotosı bar. Bir onnen degil, anda pek çoq bir gruppa. Kimler? Galatasaray litsesinde oquğan yılları, 1906, 1914 yıllarda. Biz olarnıñ da adlarını bilmek kerekmiz. Ve soñ, elbette ki, menim pek büyük istegim edi Azerbaycandaki bu DTH olar deyler, Devlet telükesizlik hızmetiniñ arhivinde olmaq, çünki Bekir Çobanzadeniñ cinaiy işi professor dep yazılı. O iş o arhivde buluna. Arhivge biz kirip olamadıq, oña daa qısmet olsa çalışamız. Ve şu arhivden Bekir Çobanzadeniñ cinaiy işine ait vesiqalarnı almaq, sağ olsun Emine Ceparova, Ukraina Tış işler naziriniñ bir birinci muavini, o yardım etti ve elçilerni ortağa qoyıp, biz böyle vesiqalarnı elde ettik. Olar da belki daa tolusınen olmasa da, iç olmadım beş-altı dane olsa da, olar da bir, men bellesem, Bekir Çobanzadeniñ faaliyetini ögrenecek studentlerge, dissertatsiya yazacaq alimlerge belkim bir faydalı olur. Çünki anda anketalarda tam Bekir Çobanzade mına şimdi aytıldı, Bekir Çobanzade 1892 yıl, o bir dane anketada öyle yazılğan, men bilmeyim ne içün 92 yıl dep keçe, Lâkin başqa bütün anketalarnı baqıñız, Bekir Çobanzade özü toldurğan, yani mına 37-nci yılı o bir qaç kere anketa toldura ve er yerde 1893, on beşinci mayıs, Qarasuvbazar dep yaza ve rodstvenniki degen yerde on doquz yaşlı oğlu Mustafanı yaza ve bir daa bir anketada qardaşı Zuliha Çobanzadeni yaza. Bir çoq biograflar qaydan bu Bekir Çobanzadeniñ on doquz yaşlı oğlu peyda oldı degen bir sualni aslında Adil Babayev da netti ve bir bir sıra kitaplarda öyle keçe. Bilesiz, 1922 yılı Bekir Çobanzade Dilâra Bulgakovağa evlene ve Dilâra Bulgakovanıñ o vaqıt endi eki yaşında oğlu bar edi, Mustafa Kıpçakskiy, 1920 yılı doğğan Mustafa Kıpçakskiy birinci evliliginden olğan oğlanı, oğlu, ve Bekir Çobanzade onı bir kereden evlâtlıqqa ala ve oña em soyadın bere, em özüniñ adın bere, yani familiya, otçestvo. O bala ola Mustafa Bekiroviç Çobanzade. Onıñ içün on doquz yaşında ola, otuz yedinci yılda, degen. Ve baqıñız, şu Mustafa Çobanzade otuz yedinci yılda endi Bekir Çobanzade apiske alınğan vaqta, yaqalanğanda, O haber ete ki, menim soyadımda, meselâ, Dilâra Bulgakova alâ daa Çobanzade olıp yüre. Olarğa dey ki, o familiyadan vazgeçsinler, çünki başlarına belâ kele bilir, dey. Bir çoqları, elbet, bu familiyadan vazgeçeler, familiyalarını deñiştireler, başqa familiyağa keçeler ve bir şu Mustafa Çobanzade familiyasını deñiştirmey ve özüniñ babalığına pek sadıq qala ve arzu ete ki, oğlum olsa, adını mıtlaqa Bekir qoyacam ve Azerbaycanda ekinci Bekir Çobanzade olacaq. Ve kerçekten de öyle ola. Mustafa Çobanzade evlene Dilâra Rustambe, Dilâra dedim, Feride Rustambekovağa. Feride Rustambekova yarı azerbaycan, yarı qırımtatarı, pek belli bir insanlarıñ Qızı, yarısı Kıpçakskiy, yarısı Rustambekovlar, olar Azerbaycan Cumhuriyetiniñ qurulışında büyük bir hızmet etken insanlar. Ve oğlançıq doğa, adı Bekir ola, Bekir Çobanzade. Lâkin hayat işte, anasınen babası ayrılışqan soñ, Bekir anasınıñ familiyasını ala ve şimdi o Bekir Rustambekov oldı. Amma Mustafa Çobanzade bütün ömür onıñ arhivini toplağan, Bekir Çobanzade aqqında qayerde ne yazılğan olsa, neler ki olsa, epsini toplağan. Mına şu şeyler qayerde şimdi? Olarnı bilmek kerekmiz, çünki. Dilâra Bulgakovanıñ ekinci evlilikten olğan oğlu Eldar Şakaryan şimdi Poltavada yaşay, çoq sağ olsun, o pek qıymetli bir malümatlar berdi bizge. Ve ekinci evlendi Bekir Çobanzade 1930-ncı yılı, endi Dilâra Bulgakovadan ayrılışqan soñ, ekinci kere Opera ve balet teatrınıñ artisti Ruqya Abdullinağa evlene. Ve Ruqya Abdullina Bekir Çobanzade, bilesiz, Asan Refatov eñ yaqın dostlarından birisi edi. Ve Asan Refatovnıñ aslında Bakuğa kelmesine de sebepçi olğanlardan birisi Bekir Çobanzadedir. Zaten anda oquğan 50-60 qırımtatar studentleriniñ anda oqumasına da Bekir Çobanzade sebepçi olğandır. Ve olar beraberlikte operalar yapalar. Yani şu balet ve teatr Opera teatrinen beraber Bekir Çobanzade pek böyle sıqı emekdaşlıqta olğan. Bularnı Azerbaycan gazetaları çoq yazalar. Ve 37-nci yılı Bekir Çobanzade qurşunlanğanda, on üçünci oktâbr künü, on dörtünci oktâbr künü endi Ruqiya Abdullina yaqalanıp, Aljir, Qazahstandaki bu Aqmoldaki qadınlar lagerine yollanıla ve sekiz yıl o lagerde keçirile, keçe. O, sekiz yıldan qaytıp kelgen soñ, elbette ki, oña Bakuda yaşamaq yasaq edi ve kene de bu sanatqa qaytmaq yasaq edi. O, bir fabrikalarda çalışa ve tap endi bu yımşav devirleri kelgen vaqtında qocasınıñ, Bekir Çobanzadeniñ aqlanılması içün, özüniñ aqlanılması içün areketler yapa ve mektüpler yaza. Yani, mına şimdi kitapnı yazıp bitirdim, dedim, amma lâkin bitirilmegen eken, çünki, bilesiz, kitap endi çıqqan soñ da pek çoq daa haberler kele, fotolar ve alâ daa şimdi de mına toplandı. Men bellesem, belki yaqın vaqıtta ekinci basqısı olur, çünki daa daa toplamaq kerek bu materiallarnı ve bizim mına epsimizniñ işimiz şudır. Biz, mına men sizge aytam, Üzbekistanda, Azerbaycanda, Türkiyede nasıl bir büyük ürmetnen, aslında biz olardan ziyade Bekir Çobanzade aqqında aytmaq kerekmiz, biz ziyade bilgiler bermek kerekmiz, biz saip çıqmaq kerekmiz, çünki böyle bir insan bizim aramızdan çıqqan edi. Adiy bir çobannıñ oğlu, şimdi endi bütün türk dünyasını böyle ayaqqa tik turıp ayttıra. Ve bizge de bu büyük bir ğurur berici bir şeydir. Yani kitabım böyle bir ne oldı, işte bu bizge intervyu bergen bütün insanlarnıñ ikâyeleri. Elbette ki, Qırımğa qaytıp kelgen soñ biz Qırımdaki alimlerimizden aldıq, Nariman oca Abdulvapov, Şevket Yunusov, İsmail Kerimov, Adile Emirova, bular epsileri bizge elbette ki böyle bilgiler berdiler. Ve tabiiy ki, bütün bu işler, men aytmağa isteyim, Qaradeñiz Prodakşnıñ yardımınen oldı. Qaradeñiz Prodakşnıñ bir çekim gruppasınen bardıq ve tabiiy ki, Qaradeñiz Prodakşnıñ maddiy qol tutuvınen ve o qol tutuvıñ artında da Resul Velilâyev tura. Resul Velilâyev Bekir Çoban-zade adına halqara fondnıñ reisi, qurucısı. O bizge böyle bir, ne deyim, bir kereden qol tutıp razı oldı ve bütün bu işlerimizge yardımcı oldı. Kitap nasıl oldı, ne oldı? Men anda kiriş sözde, elbet, bütün yardım etken insanlarnı, inşallah, unutmağandırım adlarını, pek qorqam, bir maña azçıq yardım etken olsa da adamlarnıñ adını unutmamağa, çünki menim içün mesele bu büyük bir günah. Bu insanlarnıñ yardımısız men bu şeylerni yapalmaz edim ve, elbette ki, o menim boyun borcum aytmağa. Yani, kitap nasıl oldı, ne oldı, özüñiz oqursıñız, men bellesem. Kitapnı böyle bir iş adamı İsmet Ametovıñ qısmen yardımı ve ekinci qısmı borcğa alınıp yapıldı kitap. Bilesiz, kitap şimdi yapmaq pek zor bir mesele. Amma, ne ise, men özümni pek bahtlı bir insan sayam. Böyle bir ulu insannıñ izlerinden yürmek, onıñ İzleri, onıñ ayaq izleri, onıñ qoqusı qalğan yerlerde bulunmaq ve o insanlarnıñ ikâyelerini diñlemek qısmet oldı. Barsın, bu epsimizge böyle Bekir Çobanzadeniñ izlerinden yürmek qısmet olsun. Sağ olun. Sayğılı cemaat, Bekir Çoban-zade fondı bar olğanını er kes bile, elbette. Mında bugün fondnıñ vekili, temsilcisi Lilâ hanum Kadırova bar. Buyurıñ, Lilâ hanum, söz sizge. Buyurıñız. Hoş keldiñiz, aziz, ürmetli, sevimli halqımız. Bilesiz, bir işçikten başlamaq isteyim. Er zaman biz kitaphanemizde tedbirler keçirgende böyle aytalar, Niçün böyle tedbirler küçüçük zalda keçe? Amma bugün, mına baqıñız, Zera hanım doğru ayttı, büyük salonda bütün tanış, biliş ocalarımız, insanlarımız kene birlikte. Zera hanım, sağ oluñız, yapqan işleriñiz, bütün komandañızğa, bütün bizim adımızdan çoq, çoq teşekkürler. Resul beyniñ adından, fondumıznıñ adından, komissiya adından Zera hanım, birinci çıqqan kitabıñıznı hayırlayım. Server bey, çoq sağ oluñ. Sizler de böyle bir güzel, mına Riza ağanen oturdıq, o qadar yüreklerimiz taşıp, taşıp ketti, sağ oluñız. Kitaplar çıqa, böyle bir yırlar çıqa. Bir köznen baqsañ, epimiz bir iş yapamız, doğrumı? Ebette, Özbekistanda, Türkiyede, başqa bir memleketlerde, ebette, çoq-çoq vesiqalar bar, çünki men onı bildim, men onı nesim, şah oldım. Zera hanım bütün yapqan işi, bütün mektüpler, bütün er barğan arhivde çalıştı, er barğan institutlar olsun, Bilem, çünki nasıl ağır bu kitap dünya yüzüni kördi. Sağ oluñız, kene aytam, Zera hanım. Fondunıñ adından, bilesiz, yigirim, bugün, bu yılı yigirim yıl ola bizim fondumız çalışıp kelgenine. O da bir yubiley. Yigirim yılnıñ içinde o qadar nominantlar, o qadar laureatlar oldı. Mına baqıñız, bugün bu salonda fotoresimler. Belli bizim resimcilerimiz Zera hanum Trasinova ve Rustem bey Eminov. Olar da bizim fondumıznıñ bu konkurslarnıñ, bilmeyim, men şimdi aytıp olamayım qaçıncı yıl, olar da laureat olıp, işte, mukâfat alğan ediler. Na qadar, mına Nariman oca bile, na qadar kitapların, işte, baqıp çıqıp, konkursta bergen kitaplarını böyle bir laureatları oldı. Pek yazıq, onı da bir sebebi bar, men aytamayım şimdi, belki de Resul bey özü bir nede aytır, kitaplar pek az tüşti bu yılı. Amma onı da sebebi bar. Biz episini köz ögüne aldıq. Onı da sebebi bar. Amma tüşken kitaplardan da büyük, yahşı kitaplar bar. Amma konkurs es konkurs degen kibi, özüniñ bir ustavı bar, özüniñ bir qanunları bar. Men bellesem, kelecek yılı formatı başqaca olıp, Bu konkurs devam eter, amma fond çalışa ve bütün yapqan işler köz ögüne tutula ve men belesem, ocalar, ocalıq, kitaphaneciler, kitaphanecilik, artistler, artistler, teatrlerimiz, epimiz bir iş yapamız. Men belesem, birlikte çalışsamız, kelecegimiz parlaqtır. Sağ oluñız. Bir, bir yañlışımnı tüzetmege isteyim. Bir kereden kelip maña ayttılar, teatr artistlerini unutqanım. Sağ oluñız. Lilâ hanımnı aytmağa isteyim, bilesiz, biz Azerbaycanda olğanda, Özbekistanda olğanda arhivlerge ya da institutlarğa kirmek qolay iş degil. Seniñ qoluñda bir kâğıt olmasa, seni ayaq bastırmazlar, qapı da açmazlar. Ve biz, sağ olsun internet, Lilâğa gecelerinen telefon açıp, Lilâ hanım, bir mektüp kerek, ve yarım saatten soñ mektüp kele. Ve biz sabasına çıqıp, mektüplerni berip, öyle bir elde ettik bu dokumentlerni. Çoq sağ oluñız. Ve men bizim Altın beşik teatrimizniñ artistlerine büyük teşekkürler bildirmege isteyim, Fatma hanım Asanova, Alla sağlıqlarını bersin. Gülnar hanım Planciyeva sağ olsun. Dilâra Acimambetova, Seit abla Memetov sağ olsunlar, er vaqıt bizim yanımızdalar. Sayğılı cemaat, bugünki programmamız soñuna keleyatır. Bugünki aqşamnı yırnen bitirecek edik, amma ondan evel, elbette, Bekir Çobanzadeniñ sözlerini aytmaq ister edik. Menim yazılarım iç bir şiy köstermese, qırılğan, çaypalğan, belki bugün, yarın ölip, coq bolıp ketecek qırımtatarnı, onıñ minlerini, qasurlarını, kederlerini, qayğılarını bek yahşı köstere. Bir kün kelip tarih Qırımman oğraşsa, Qırımtatar, qırımtatarnı qıdırsa, menim yazılarım ortağa çıqar. Eger bulay bolmasa da zararı coq. Qırımtatarnıñ bu qadar bayrağı, şanı, toprağı ğayıp boldı. Barsın menim de bir qaç yuqusız keçem, dumanlı, kederli künüm coytulsın. Mağa bu satırlarnı yazğandaki lezzet, oñğanlıq cetişir. Tatar tili iç kimse aytmasa da, mağa kene büyük, kene temli, kene izgü. Çünki onda menim cigit halqımnıñ biñlerce cıllıq qayğıları, qayğılı cigit sesi bar. Tuvğan tilim, bu şiirni bilmegen yoq aramızda, lâkin onı bugün epimiz beraberlikte yır olaraq icra etecekmiz. Epimiz! Sözlerni bilmegenler ekranda köre bilir. Qırım folklor ansambliniñ solistlerini mında davet etem. Emine Mustafayeva, Asiye Sale, Afize Kasara, Yunus Kakura, Arsen Bekirov, Mammet Qanqara, Qarqara. Pek yahşı teklif keldi. Kerçek, bu yır, bu yır içün yaşağan insan, ana tilimiz er zaman eñ müim mesele. Onıñ içün şimdi utanmayıp, bu sözlerge baqıp, ep beraberlikte yırlayıq, ne güzel yaraşır bizim güzel merasimimiz. Qabrimde melekler sorğu sorasa, Azrail tilimni biñ kere doğrasa, O suvğan tilimde aytqana dermen. O suvğan tilimde yırlap ölermen. Tuvğan tilim, güzel tilim, kene yaşa. Yurtqa qayttıq seniñ ile yıllar aşa. Sen bar eken ölümge biz baş bermemiz. Topraq degil, duşmanğa bir taş bermemiz. Göñlümni qayğılar sarıp turğanda. Tuvğan tilim, güzel tilim, kene yaşa. Yurtqa qaytıp seniñ ile yıllar aşa. Sen bar eken, ölümge biz baş bermemiz. Topraq degil, duşmanğa bir taş bermemiz. Tuvğan tilim, güzel tilim, kene yaşa. Yurtqa qaytıp seniñ ile yıllar aşa. Sen bar eken, ölümge biz baş bermemiz. Topraq degil, duşmanğa bir taş bermemiz. Tuvğan tilim. Sayğılı cemaat, merasimimiz öz soñuna yetti. Hoş keldiñiz siz, sağ oluñız kelgeniñiz içün. Artistlerimiz yarattı, siz kelip yüreklerimizni bayılttıñız. Eyliklerde körüşkence, sağlıqnen qalıñız. Sağ olayıq, var olayıq.